Lo interesante de esta piedra es que se usa desde hace 6000 años. Hay estrías y fracturas en esta piedra. En otras palabras, los mayas hace mucho tiempo tomaron esta piedra, así en este ángulo, y la tallaron para hacer chispas. Bueno, yo haré lo mismo que ellos. Tan solo debo romper una pieza para usarla. Miren cómo se quebró. Podría limpiar un pescado con eso. O podría usar el filo de mi navaja para sacar chispas. Quiero sacar virutas de la pieza de acero de la navaja. Y así crearé chispas. De esta manera. Solo un material muy inflamable aprovechará la chispa. Podría estar hasta las 2 de la mañana haciéndolo. Creo que los mayas se burlarían de mí. Pero, ¿qué otra opción tenemos aquí? Al menos sabemos que lo intentamos.